Ramon Vareta? Ano ito? O di mo pa aram? Anarin nga ni Maray pa aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Alright, mga tugang, good morning! Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa ang programa. Aramon niya itong pong aldaw na nin Wednesday. Petsa 25 na sa bulan kan Hunyo 2025. Laban po sa mga kababayan natin, mga birthday celebrators, happy birthday! Kanadatan of the day, more life, prosperity, and happiness. Ini po ang Aramon niya itong program. Hali po digdi sa DCGB Ligaspi 729 kHz sa pitan ka mga radyo. Siyempre, nadadangog na hiling mga tugang sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, asin man sa DCGB Live app. Diban po sa mga birthday celebrators, happy birthday! Nanaratangs of the day, more life, prosperity, and happiness. Lado technical, yan po dyan si Chief Ramir Tanay. Yan man si Casey Tanay. Ang ito yung OGT from CSP Sinabua. And siyempre yan man si Jerome Nico Martinez. Para po sa tuya pong DCGB Social Media Department, ito yung IT Newsroom, sina Jenny Matibaliaran, Nicolan Gloriana at saka si Shiara Mayliron. Para po sa mga updates sa mga pangyayari sa palibot. Pag sumada ka mga istorya, nakakariw ka mga pag-iriban natin dyan sa Mega Force Patrol. Siyempre sa luwas, at Mega Force Patrol. Kadagos pong pangalap ng mga istorya, tanganing mabalangibog sa banwaan na sumabukaan mga turog sa pansitan. Mga mises, rekas-rekasan, taod to na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Sa mga bisita, enjoy the sights, savor the tastes, but protect our environment. O yung mga nagbibisita dyan sa ano yan so Our Lady of Salvation na imahe, dyan po sa may party kang ano yan, Tamaw yan, tsaka sa Barama dyan ng party sa Pawa. O, huwag niyong gawing basurahan ng lugar. Huwag na, dapat kligo tayo. Alright, hanggang alas 11 lang po kita. Wednesday ngunyan, every Wednesday, kapartner natin ang Bicol University. Yung programa nilang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan every Wednesday po yan, from 11 to 12 noon. Okay, so magandang talakayan ito, ngunyan na na aldaw ang episode ninda, abangan po nila mamaya, AgriTalks. AgriTalks. Ang kanilang bisita dyan si Ma'am Rowena Zoilo, kang yan, Bicard. Yan, okay? Para po maintindihan ka mga kababayan natin, maining mga manood po sa programa o sa segment, digdi po sa programa kambiyo na pang-edukasyon at pangkalusugan. Maraming matututunan kayo dito. Kunyan pala ini, pati mga entrepreneur, mga farmers, mga fisherfolk, mga best practices, mga madadawag po nito dyan. Okay? So, abangan lang po nito maya-maya lamang. Okay? And kung yan po na aldaw, mga tugang, congratulations and saludo, duman po sa mga kababayan natin
na nagtaranom ng kahoy ngunyang bungal daw because of the observation of Arbor Day. Yan. Arbor Day. Celebration po yan na yearly pigigibo, and it was also institutionalized sa Pilipinas. Pero haluin na po ining pinaka-practice sa ibang mga nasyones. Nagpoon ngayang kunyan 1805 mga tugang sa sarong sadit na Spanish village daman sa Villanueva de la Sierra, sa padi po kan ispuersos kan sarong lokal na padi. Don Ramon Roxo na nag-invoke ning pagkamuot as in respeto sa nature sa pagi po ning pagtanom. Yan. Kaya ngunyang pagsiselebrar yan 40 countries including the Philippines. Okay? So, Arbor Day. Pag sila, arbor ngayon. Anong arbor? Arbor Latin po yan. Ang gusto sabihon puno or kahoy. Kaya arbor. Kaya ano po yan? Tree planting sindangon yan. Pero it is not only a tree planting but tree caring na caring and planting of trees. Pagpadakol ng mga kahoy. At least makabawas lamang kita. Sa ng kahoy, matanong mo yan. Makabawas ka lamang kapag init kang kinaban. Congratulations po kina Councilor JPD. Yan. Pagkatapos yung mga grupo natin sa Kabalikat Civicom, 333 diyan po sa Ligao City, headed by our governor kang Kabalikat Civicom si Sir Marvin Robles, at saka yung tropa diyan si Sir George sa Ligao City, Kabalikat Civicom 333. Congratulations po. Sabi ninda, sarong kahoy siya na nga may tanong tangon yan, Sir Mar. Okay na. Di ba? Ayan. At iyan, mga tugang, sarong aldaw kung sain, pinag-iinggan niya po ang gabos na mga sangkatauhan na magtanom, as in mga taman po ng mga kahoy. Hiya po yan, tabi a significance kan pag-obserbar digdi po sa tuya. And sa ibang mga nasyones, may pigtatanom sinda ng mga popular na mga kahoy na parang trees of all season, di ba? Itong mga species na nagtatrive o nabubuhay sa mga iba-iba pong klase ng klima, as in nakakapag-contribute positively sa tuya pong kapalibutan. Kaya ngunyan, mga tugang, may mga grupo na nagtaranom, and sana mga tugang magpadagos po yan. Ako nga saludo ako sa BGMP diyan po sa Santo Domingo, headed by Jail Warden Inspector Noel Bodolio. Duman sa sa San Andres, duman sa may resettlement site, may pinag-adaptar sinda na daga na pigparataranuman nilang kahoy, and hopefully mga tugang magkaburuhay gabos takadabis na may mga pagtanom duman sila, nagtatanom sinda po duman, very active sinda sa pagpadesuparyan, because ini ngayon pwede talang ipamana sa saling lahi. Yan. Very good po yan, no? Padagos lang tabi kita sa pagtanom nin kahoy para po sa masunod pong generasyon, mabawas-bawasan lamang ang init kang kinabanta. Kaya bagayan, rin daw madisenyo na pati ang mga subdivision, mga tugang, bako na maging bare. Puro building ang mailing ta, kundi may mga kahoy man lamang. Hindi kon pwedeng magpasarkaan ng sarong sanggunian, not di sa sarong subdivision magtalaan ng sarong lugar na pwedeng gibuho na parang mini forest. Tadyang baga, sisirimin to pati gabos. Subdivision baga, tapos paradon ka mga kahoy, tabi parantay ninda yan. Pakaparantay at sisimintohon. And then, dahil nga ni ang mga sukol ka mga daga, saraktuan sa naman, saragad-sagad man ang pagpagibo ang building. Wala nang natad. Diba? Kaya, end lang. Pero yan, nahiling tayo po sa ibang mga lugar, na may maximize na may mga kahoy ito, may green talaga.
nganing mabawasan ang init, balon mo mag-star sa subdivision na dining kakahoy-kahoy, ta abaan na. Garo ka man sa nabibingka. Kaya naobliga ng iba magpakabit ng air conditioning units, ta abaan na ngaya. Di siyempre dahil nagsasangga, di ba? Dahil masirungan, o di talagang diretso ang saldangan aldaw, mga tugang dyan po sa sain. Sangaw pa kang daga, ta. I mean, kang simento, ta. Puro na sementado, di ba? Di natural, nyawang ko sa tahaw, garo ka bibingka. Maro mga pag-iba kang bibingka, may baga sa iraro, may baga sa ibabaw. Ang yan. Sana may mga ano yan, sa mga masunod pong maralaog tabi ng mga opisyalis, please consider, sa mga arog po kaya na sabayan tanin pagtanom ng green, diyan po ng mga kahoy, diyan po sa satuay pong palibot maski nasa subdivision kita. Okay, and then siyempre mga tugang padagos lang, pati mga bamboo itaranom tayan, dakulang bagay po yan sa sequestration kang carbon dioxide, ay malaking bagay po yan na makakabawas para po sa malinis na hangin na dapat po niya itong hanguson. Ayun po na kasubago, 9.9% mga tugang kang populasyon sa Kinaaban nagsasapar mga tugang ng unhealthy na parus, sabi ka mga eksperto. And that is because of the climate change. Di ba? So kita man sana po ang naggiribo kaan, kita nakapag-contribute kang kita man po ang gumibo ng mga pagi kung paano tayan mga tugang malalabanan asin makabalik sa dati. Maski padiit-diit sana. Diba? Alright, okay? Oy, good morning sa mga kapulisan. Good morning kay Sir Renen Dilos Reyes dyan po sa Bato Municipal Police Station. Baana, no? And good morning man kay sa muya po na bagong Chief of Police lipat from Manito to Santo Domingo, si Police Captain Jeric Banaynal. Nag-meet kami kahapon sa meeting ng full circle meeting kang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council diyan po sa Santo Domingo. Good morning po tabi, sir. And mamaya balikan natin itong manungod po sa mga pulis, balik lang sa indang physical activity to make sure na sinda po mga tugang ay talagang trim na trim. Nasa linya si partner Alar Mario. Partner, good morning, please come in. Thank you so much, partner. Tama-tama related sa topic tangon yan. And baretata dahil namimiligro talagang magluya, partner. Ang production ninyo. Alis sa mga hararayong barangay, lalo digdi sa Legazpi Asindaraga, dahil kan mga ongoing na development, lalong-lalo na ang pagburutuan ngunyan kaya na mga subdivision. Digdi sa southern part kan Legazpi, nagburutuan naman ang gad ang mga pag-develop ng subdivision. As in, so mga midbid pati ng darakulang kumpanya na may mga negosyong sharing nationwide. Kaya pipirwis yung maray ang mga pananom, lalong-lalo na ang mga puon ninyog. Kung piparalagadi talagang voluman partner para magpakabuelo sa indang pagde-develop kan subdivision. Di paparakal man pati kan mga may sadiri ng daga at sa indang mga pagrugaring sa mga dating agricultural land nagiging residential dahil nga ni kaya na mga ongoing subdivision. As in bareta ta, may mga masunod pa dahil nakuldigdian mga daga man napig paparakal na kan may sadiri sa mga developer nga ni mga subdivision. Kaya imbis na magdakula na production ng nyog, di porotulian dahil mas natatawan lugod prioridad ang pagigiribo ng harong. Kaya depekto talagang mainit ang environment and titugutan man pati kan DNR, kan Philippine Coconut Authority,
Kaya talagang ang aktual na sitwasyon na partner, lalo digdi sa mga hararayong barangay, yan ang nabigatin na maabot ang panahon, tad na rin mga subdivision, so mga pananom, lalo na mga nyog, lalo lugod nagdidiit ang production. Yan partner, ano informasyon pa digdi giraray sa Southern Badcan Legazpi, Alarmario, DCGB. Thank you very much, Father Al. Sabihan po namin, observation po yan kan pag-ilibatan. Talagang, siyempre, may tinampo na dyan ng mga mararahay na. Natural, once na may tinampo na, yaw na po dyan nag-healing ang mga developers kung paano ba na nga ni kayang marikongesta ngaya ang sentro kan syudad. Pasiring kita dumaan. Yan ay nagsabi ta na sana mayroong regulations din. Yan, lalo ka mga nyog. Yan bagay, ganing Philippine Coconut Conservation Act. Di ba? Na maliwanag po dyan na bago ka magputol ng kahoy, mapaisi ka. Bibisitaon yan kung talagang pwedeng putulunan. Pero sa mga ordinaryong mga kababayan na, dipisilan ka magkuha ng permiso. Pero po mga darakula, ang dali nila. Ang dali lang parado niyan. Jesus Maria Joseph. Kaya yan, pag pinarad na, mga tugang, si Siminton, dapat may tinampusindang malibyano man. Tapos iba mang pasilidad, tapos sa mga harong na, yan, nawalat na po, nawalang mga kahoy. So sana, magpasarning sarong, batas, o ordinansa, for that matter na, sa sarong subdivision, magtagama mga tugang ning sarong lugar, na pwede tang gibuhon na garo mini forest. At least lamang nin maguyop-huyop ning kahoy dyan, ning paros dyan. Makabawas-bawas lamang makasurob kan mga mati na pingbubuga. Pagkatapos makabawas-bawas, makadagdag ding oxygen na andyan po sa indang lugar, makabawas-bawas sa init kang kinaban. Nangyari, okay? Alright, sa mga kapulisan, good morning tayo. Nagpuo na ito pong, regular physical conditioning kang mga pulis. Pinag-coin niya ni Police General Nicolas Torre Police General Nicolas Torre na Polistinics. Calisthenics. Ito Polistinics. Regular Physical Conditioning. Tangani na, sabi kayan, mga tugang ni General Torre, gawin po nating bahagi ng ating lifestyles bilang pulis ang pagiging malusog. Kasi kung malusog ang katawan, mabilis ang isip, malusog ang isip, pagkatapos mabilis ang kilos. Okay, mahiling mo may mga sa mga luwas ka mga police station, igosindang panahon para mag-exercise. Parang Tuesday and Thursday yatang pinagtalaan ninda na yan. Nasa sendayan kung mag-osindanin itong garo kunya ninda. Itong instructor para magbawas timbang. Di ba? Yun na po yan ang mga ta. Ayan po ang sa inda po na mga pinaggigibong mga lakdang para maging makaskas ang pag-respond nita. Kasud ba nga inapot ko mga tugang ang manungod dyan sa 5-minute response time. Okay? Sabi kan happy mi sa pulisya, iyo nga sir, hanggang nga digdi kaya lang din ngayon sa mga urban sa mga ito ngay marayo na dahil naman sa mga sentro lang nga. Hararin sa sentro. Sa niya kumaapod, 911 nga ya. Dumayal ka sana sa 911, iyon makakabot nga sa mga information, ma-respondi kami. Iyo pala yun kaya pala nang sabi baga, ipaskill, i-advertise ang 911. Taan sabi baga ni General Torre, di nyo na kailangang magsadya sa presinto. Dahil nasa kamay nyo na ang koneksyon, dial lang kayo ng 911, darating kami. Ayos di ba?
Yan po tabi sa mga kabarangay ta. And duman sa mga kababayan natin, ha? Tama nga yan, Papa Mar. Dapat talaga magtaranom kita. Tana sobra na kita kaabuso po niya pong palibot. Nagadana lamang si Pope Francis sa iyang Laudato Si. Asin Laudate Deum, kulang pa kita nin sistema digdi sa tuya sa pag-ataman sa palibot. Nangyari ko. Tama ka rin dyan, ha? Tama ka rin dyan. Alright. O, iyo po yan sa mga kababayan natin. Ay, nito so pinadala sa kuya ni Ma'am Kari na Altabano na ano yan. Pakiuro ni Ma'am Kari na pa-announce nga tabi. Yan. Kaya ini po tabi na ano yan, Prex Congress 2025. Yan. Sa Ligao City Gymnasium, Ligao City, 8 a.m. to 4 p.m. on June 28, 2025. Ang tema, ang Prex, mga peregrino na naglalakbay, inaapod na maging buhay na tanda nin paglaom. Yan po tabi, adi. Yan ang pahayag po kang ano yan, amiga ta, si Ma'am Karen Altabano, profesora dyan po sa Bicol University. Yan po ato dyan kan Legazpi Diocesan Association of Paris Prex Secretariat, LDAPS. Okay, para po doon sa mga kababayan natin. June 28, mark that date, no? Para po sa mga kabarangay ta. Okay, iyo po yan, tabi, sa mga kabarangay natin, ang satuya po ng mga dugan ng mga impormasyon para po sa mga kababayan ta. And then, sa ngunyan, ongoing, ang kapihan sa PIA, ang bisita, yung mga, ano natin, kasangga sa highway, kasangga sa tinampo, yaon din yung Land Transportation Office, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, yung pong CHPG, HPG, Highway Patrol Group, tapos DPWH, nyaraon sinda nag-ururon kaan, and ansaro sa pigtukan ninda, ang kadakol mga tugang na road accidents o road crash na nangyayari po sa Bicol Region. Kaso bago, igwa na naman na nangyari po sa Malilipot. Kaya ruluway sila tabi. Tandaan nyo, may pamilya naghihintay sa inyo, saro lang ang buhay tabi. Huwag maging kamote. Huwag maging Superman. Pero yun talagang obserbasyon ko. Ako natatakot ako eh. Isog ko muna sa gilid na ako. May nag-overtake pa sa ko. Yaon ako sa outer lane. Lampas na sa outer lane. Nasa ako sa bike lane. May nag-overtake pa sa tuo. Kaya kung dahi ka ning propasin sa Buda, dahi ka nagiling sa side mirror, rimati talaga, makakadiskuido. No? Mga makaskason. No? Yan nakukuha ang supas mga tugang pag abot na kang oras, minako niya na, minakurahaw ng mga tugang na abaan na ngaya. Saka lang naramdaman na dapat pa lang magpaluya. Ano pa? Bari na subitis, ulwat na sumata, putol na sukamot, tapos pag mata niya, gada na siya. Pick up your waist and little wherever you go. In sun or rain, in frost or snow. Let all the little dogs and the animals ever say. Biodiversity, hooray, hooray. The water is so precious, so cherish it, spreads Gandhi's message. You can't count on trees. Alright! Araw na po kita tabi. You can count on trees kung taron po ng kahoy. Sa inyo ka boss, thank you. Philippines Company, God bless the Philippines. Hanggang sada. Salamat. That's how where you stop pushing